Malawi Brief. Muli bwanji omvera athu kulikonse kumene muli? Pa nthawi ino tikupatsirani The DC Bon Kalindo. Tiyeni tikhale limodzi timve kuti lero kwagwanji. President wanthu wosauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimayinyadira ntchito yanga yotumikira Amalawi, Amalawi wosauka amene amakhala ndi mawu koma amalephera kuwalankhula chifukwa mwina sangakafike kumeneko, ntchito imene ili ngati ubusa, ndipo ndimanyadira kwambiri. Ine ndili ngati otumidwayo, ndili ngati mneneriyo, ndipo ntchito iyi ili ngati ndithu kutumidwa ndi Mulungu kuti pita kumeneko ukalalike kwa amene anauyamba ubusa ndi cholinga kuti alemere, anauyamba ubusa kuti akatolemo, amenewo ambiriwo anagwa. Chimodzimodzinso activism, iyi ndi ntchito yotumikira Amalawi. Kwa iwe nzanga amene unalowa activism ncholinga kuti ukalemeremo, chonde, ndekuti unasankha ntchito yolakwika. Uzingokhalira miseche, uzingokhalira kuada anzako, uzingokhalira kutukwana. Usamuone munthu atagula buledi yache ndiye basitu ameneyo ndiye kuti wapasidwa ndalama kuboma kapena wapasidwa ndalama ndi mabungwe. Ayi, kachiteni register bungwe lanulo, muzilandira magranti monga amene amapangira magulu ena. Sibwino kumalowa ntchito imene usakuiziwa zosatira zache. Uzingokhalira kunyoza anzako, uzingokhalira miseche, uzingokhalira ufiti, uzingokhalira kutukwana, chifukwa ndiye kuti walowa ntchito yolakwika. Choncho kwa iwe amene unayamba activism koma usakuziwa kuti kodi kumenyera ufulu ndi chani, kumenyera ufulu zili ngati ubusa, utumiki. Umatumidwa ne Mulungu kuchokera pasi pako pa mtima, umamva kukoma ntchito yomayigwira uli ndi cholinga. Achimwene, sumachita achieve china chilichonse, koma ukamayigwira kuchokera pasi pako pa mtima ndi kuti umamva kukoma kwambiri. Ine ndimamva kukoma, ndipo olo wina wache atapanga miseche yotani, ataononga zina langa motani, enawonso ndi akapuchepuche okuti sangalankhule za ine, sindipo pa inenso sangafike. Ine ndimapanga zanga. Olo muafuse mazibusa amene ali olemera kwambiri, sadalira ubusatu, amapanga mabizinesi. Iweyonso ngati uli wanzeru, omenyera ufulu wa nzeru, uzipanga ka bizinesi kako, uzilima. Ena musamangowaona chonchi, amakhala ali busy m'maminda mwawo, ali busy m'maofesi mwawo kumapanga timabizinesi tina ndi tina. Activism ikuyendanso mbali inayi. Koma ukadalira activism kumanena kuti aye, ndifuna ndizilankhula zokondera boma ndi cholinga kuti siku linache ndizapasidwe kangachepe, achimwene, asisi, mwayamba ntchito yachabe. Kuli muno mungobwerera kumuzi, chifukwa ndiye kuti town ikuvutani kwambiri. Mukhalira yomweyo yokuti kunja kukacha muzitukwana anzanu, muzinyoza anzanu, ndiye kuti ufiti muulo watu. Koma activism muitenge ngati ubusa, ulaliki, kutumikira, kuwaona mavuto amene akukumana ndi Amalawi kuchokera ku Msanje pakana kuchitipa ndi kuwalankhulira. Lero ndiyamba kuyamikira boma, makamaka ku local government amene atulusa statement yowauza ma DC wonse kunena kuti aliyense ogwira ntchito za boma komano ali nawo pa ndandanda olandira fetereza osika mtengo pakanaso chimanga ichi chikugawidwachi, ameneyo ngati walandira abweze. This is very, very nice. I want to thank you, Minister of Local Government, for thinking over outside the box, chifukwa nkhani imene iyi ya fetereza, ndiye fetereza tunde akubedwa ndi anthu ogwira ntchito aboma ku agriculture mkati, kwa DC koko mkati. Anthu alibe chisoni. Ndipo extension imene ipite pakana kwa mafumu. Mafumu ena akumawuza anthu aja kunena kuti kwa amene akufunanso kuti agule fetereza, muzindipasa ndalama. Ena akumachita kumagawana nawo matumba. Ndikuti tusizili bwinotu. Uthenga umene uwu aboma mukupereka onena kuti aliyense amene watenga nawo fetereza apeda akabweze, komanso amene ali pa list sanalandire amene mayina amenewo achokepo, imeneyi ni nkhani yabwino, chifukwa kuMalawi kuno ndaona kuti kuli ufiti. Sopano anthu sitimamverana chisoni. A fetereza amene ndi wa anthu osauka, anthu amene sangakwanise kugula, koma lero akuchita benefit ni ndani? Anthu olemera. Amene akuchita benefit ni mavenda. Tapitani inu ku Msanje, tapitani ku Machinga, tapitani ku Phalombe, tapitani ku Mulanje, tapitani ku Zomba, iyi kumva chisoni, tapitani ku Balaka. Fetereza amene anayenera kuwagula aja sakugula, mayina kutuluka ammuzi ochuluka, koma siku lokuti fetereza wabwerayo umpeza kuti mayina kumene koko atulukawo ndi ochepa. And kuli madera enanso feterezayo sanafikeko, ngati ku Machinga East kwa Esther Jolobala. Pangani machawi ndithu inu aboma, ma centers ena kumene koko feterezayo sanafikeko. Koma iyi nkhani yabwino kwambiri, and pakuyenera kuti inu aboma musangoyang'ana nkhani yomwe ya feterezayo khaiya, ngakhalenso uja wa mega farm uja anapangidwa nthawi ya MCP uja, anthu ena amatenga matumba 2000 munthu mmodzi, 1500 munthu mmodzi, 500 bags munthu mmodzi. Tikunena pano anthu amene ajawo fetereza uja anapita naye yense, ndipo sanapereke olo ndalama, olo china chilichonse sichinapite kuboma. Imene iso ndiyofunika muyifufuze inu aku local government, aku Ministry of Agriculture, mufufuze. Kumalawi kuno kuli katangale koopsa. Anthu ena analandira za mega farm zija ndikungogulisa fetereza eseuja, ndikumakagula matraki, kumamangira nyumba zawo, kumagula maminibasi, kumagula malole ndi ndalama za boma. Kodi tumboma mutu mwaphweka tu kwambiri. And ndikupempheni bwana, bwana amene muli kuntundako, makamaka inu a president, muperekenso chigamulo kunena kuti muyambe kufufuzaso head counting ya anthu ili apo, komanso muyambe kufufuza chuma cha boma, zinthu za boma, ngakhale ulo magalimoto. Anthu abayiba magalimoto, asinthasintha manambala puleti, akuyendera magalimoto a boma. Ena asinthasintha nyumba za boma, ena abayiba m'maofesimu, ngakhale ulo ndi mafoloko amene m'ma State House mu mafriji, machani, makompyuta, anthu ndithu kumaba maskirini. Izizi munayeneranso muzifufuze bwinobwino, chifukwa katangale, katangale wakwera kwambiri. Katangale ali paliponse. Katangale ndi m'masukulu momwe, m'maprimary mu maziphunzisi atengerapo mpata, mahedi atengerapo mpata. Za sukulu za ulere ziyango kuwabera makolo, kuwabera ana. So ine ngati president wa anthu osauka amene ndimamva chisoni kumuona gogo amene ali ndi ijeni yajiwe kuti akalandire, akagulire ujeni fetereza, osakagula chifukwa cha anthu achinyengo, anthu oyipa kwambiri, anthu osamvera chisoni, anthu olemera kumangolemerabe, ndizomvetsa chisoni kwambiri. So ndikuthokozeni kwambiri inu Minister of Local Government popanga issue statement imeneyi, directive, kunena kuti anthu onse amene ali aboma alandira nawo fetereza iyi akabweze, komanso amene ali pa list yokuti afuna alandire amenewo asalandire. Izi zimupanga muchita install discipline, chifukwa ndiye kuli kupasanatu, kupasana kufika pamene pa office paja pa DC paja, aliyense matumba 50 50 50 50, 20 20 20 20. Kenako akati choncho ndiye aitane mavenda. Kodi chimene chikuchitikatu m'mizi mu, anthu akumapita kumakagula, kumakapeza ujeni cha ujeni chovotera chija cha nzika chija, kugulagulagula zimene zija ndikumakagulira, ndikumakachita redeem mujeni fetereza ujayo. So mabwana, tikuthokozeni kwambiri. Kuli za chinyengo zambiri zimene zikuchitika. Nkhani ina imene tikufuna kunena pano ndi ya head counting. Head counting, mabwana, musaitengere mophweka ayi. Kuli za chinyengo. Anthu ambiri akulandira ndalama za boma koma sali pa ntchito. Aku HR, ku finance, administration akumakumana m'maofesi, mu madepartment mu, ndikuyika mayina okuti santhu anthu sakugwira ntchito pamalopo. Ndalama zikabwera malinga ndi system iyi ya ku banki iyi, anthu akumagawana ndalama zija ndikumalemera, ndikumagula maloji awo. So ya head counting iyi, bwana, muyiyang'anisise kwambiri. Ndipo ukukuku ku ofesi ya vice president ku muloweko kwambiri. Kuchokera nthawi yakalekale kumene kukuchitika za chinyengo kwambiri. Head counting ilowe kumeneko. Akufuna apusise achena Vice President Jane Ansah ngati kuti ali ndi anthu ambiri, pomwe anthuwo ndi ochepa. Anthuwo samabwerako ku ofesiko. Even olonso ku vice, nkhani ya ofesi ya vice president, taiyang'aneninso kumeneko kuti mufunse kuti kodi anthu amenewa akapita kuti akagule mafuta m'ma filling station, akumalola ngongole? Olo m'mahotelo akuwalola kuti azigona mwa ngongole? Muli ngongole zoopsa m'ma filling station, kuli ngongole zoopsa m'mahotelo zimene aku finance alephera kuchita kupereka kwa enyaga kuma filling station komanso m'mahotelo. Motero kuti kuli zachinyengo kwambiri ku finance, ku ofesi ya vice president. Ndiye kumafunsa kuti ngati akupanga zimene zizi, kumapangira mwano, kumapangira zachinyengo anthu aku vice president, nanga second vice president mu ofesi mwache muli kanthu? Muona kuti ndalama zonse zimene budget yonse anayichita allocate kumene koko, ndalama zonse zinatapo. Akufika anthu amene wawa m'maofesimu kupita ndithu kukatenga uchenija, madola aja ku Reserve Bank, madola ndikukupita nawo pa black market, ndikukasintha ndalama jakuti apase anthu ayendere maulendo. Mpeza kuti anthu ndalamazo anatenga za madollars ku Reserve Bank kuti apase anthu ayendere maulendo, ndikukazisintha ndalama zija pa black market, komanso anthu aja osapasa. Kulitu nyasi, kuli nyasi, kuli mayina a kwa vice president amene anali mbuyomu kuti ayende maulendo, ndalamazo anayendera zawo, ndalamazo sanapase. Even olo pension imene anthu amene achoka ku State House, ku office ya president komanso ku kwa vice president, anthu amene wawa ndalama zawo sizimapita ku Old Mutual, palibe, kulibeko. Anthu a pension tu amene akuvutika kopsa, even olo kuti alandire gratuity yawo ikukanika. Chifukwa chani? Kunali kuli za chinyengo zambiri zimene zimachitika mbuyomo. So iyi nkhani ya head counting iyi isangothera pa head counting. Ndiwofunikanso mufufuze maofesi kodi chikuchitika ndi chani. Makamaka ofesi ya vice president kuli za chinyengo kuopsa. Akumutenga mzimayi uja kufasa ndikumapanga mafilimu awo. Makamaka anthu aku HR kwa vice president, finance komanso administration, kuli za chinyengo. And it's not only to office ya vice president, even ma ministry osiyanasiyana muli ma ghost workers ochuluka koopsa. Ndalama za boma zikupita. Even olo ku parliament kujako kumachitika zinthu za chinyengo koopsa. Ku parliament kumapezeka ma payment ena chokuti sanayenere kuti parliament izilipira zimenezozo. Kumakhala za chinyengo. Muli anthu amene analimo kale mu system mo, anazolowera, amaaba, even kumaabera aphungu a nyumba ya malamulo, chifukwa tu ena angasiya aphungu a nyumba ya malamulo ka kasakaziwa bwinobwino kuti aime mparliament muja kuti azingo anene chizungu, amakuti magi gi mavivivivi, amalephera. Anthu ngati amene anyera amene amaberedwa koopsa. So pakufunikira boma pakhale discipline, fiscal discipline. Anthu asamangoba ndalama za boma, anthu asamangopanga zinthu zachisawawa. Ndikuthokozeni kwambiri. Lero li inangofuna kuti ndilowe mbomamo ndikuwuzeni zimene zikuchitika. Komanso finally, aboma inu, talowani kumakhoti, mulowe kumakhoti. Munthu sumasewera tumanena kuti iyi ndi timu yanga koma muli adani. Kumakhoti kumukapusa, kumakhotiku milandu yonse muzingoluza, chifukwa system imene ili kumeneko ndija ya MCP ija, azingochita na reward okhaokha. Zosatira zake boma lizaluza luza milandu, lizaluza ndalama zoopsa zimene zizakanike kutani kuza kuti tizazipeze ngati ziko, chifukwa muno muziko muli mavuto. Misonkho isamangokwera. Ena ndi awa ati akufuna ati kukweza tologeti, koma misewu yathu mukayiyang'ana ikungopha anthu daily, misewu ikungopha anthu daily. And ndikudabwa kuti why have you decided kuti mukakweze tologeti? Tikuyiganizira kuti tikhoza kupanga mademo, chifukwa sizoona kukweza ndi 200%, yet misewu simakonzedwa. A Roads Fund mukumanama kuti aye, takonza, taphamika misewu, takonza ma potholes, taononga ma billions, mwakuti mwakuti. Anthu okuba inu kwambiri, inu ni makape kwambiri. Mufuna muzimunamiza Muthalika kuti mukukonza misewu, misewu ma potholes okhaokha. Ubwino wake a president akumathanso kumayenda kuchokera ku Blantyre, Lilongwe, Lilongwe Mangochi, misewu sili bwino. Ainu ndiye muzikakweza matologeti, ndinu makape kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from the village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kodi kanjinga kanga kalipo? Ine ndikudwala, ka wheelchair kanga kalipo? Koma andale, andale ndi amafilimu kwambiri. Kampeni yonse ija, kampeni kutamanga, kuyenda wapasi kuchokera ku Area 18 kukafika ku Bingu Stadium, osadwala sana, koma kungomangidwa nthawi yomwe unadwala chimene awene wano wano awene ndikatunda awene nthawi yomweyo awene pa wheelchair.